Troisième vision. Ah, les chèvres assemblées dirent le lendemain. Les chasseurs de ces monts ont tenté le chemin. Voyant plus en bas leurs 7 fils reparaître, plus nombreux et plus forts, ils monteront peut-être. À plat sous les bois, ont brouté nos chameaux. Les fruits dont notre main dépouilla les rameaux leur montreront la terre où nos dieux nous font vivre. Fuyons si loin, qu'ils ne puissent nous suivre. Le soleil qui des cieux descend de mois en mois n'attiédit plus assez l'air élevé des bois. Descendons avec lui sur les bords de l'Oronte et, caché dans son lit, attendons qu'il remonte. Et les pasteurs, chantant le signal des départs, rassemblaient les troupeaux dans les herbes épars. C'était la chèvre errante au flanc des précipices, l'onagre patient, les fécondes génisses, la brebis dont la laine amollit le repos, le chien qui veille l'homme et commande au troupeau, l'éléphant presque humain, les plaintives chamelles qui laissent les enfants épuiser leurs mamelles, les oiseaux privés dont le chant entendu avertit l'homme à jeun du fruit qu'ils ont pondu. Attirés par l'instinct des amitiés humaines, ils suivaient la tribu sur les monts, dans les plaines, comme si le désir de la société eût compensé pour eux-mêmes la liberté. C'étaient des amitiés secrètes, inconnues. Le grue, en escadron, suivait du haut des nues. L'hirondelle, quittant le rebord du rocher, venait de halte en halte, autant de se percher. La tribu retrouvait, au terme des voyages, les mêmes voix dans l'air et les mêmes plumages. Tant ces deux animaux, pleins de l'instinct d'amour, se souvenaient encore des lois du premier jour. Trouvant partout des fruits, partout des demeures, ces pasteurs chaque jour cheminaient quelques heures, confiant pour la route au dos des éléphants les images des dieux, les femmes, les enfants, et chargeant des fardeaux les chameaux et les ânes. Ils serpentaient à l'ombre en longue caravane, et les rives du fleuve et les dômes des bois, dans leur silence ému, tressaillaient à leur voix. Cédar, chargé du poids de ses lourdes entraves, suivait, mêlé lui-même au troupeau des esclaves, et, cherchant Daïda de l'œil parmi ses sœurs, arrosait sur ses pas l'herbe de ses sueurs. Ils marchèrent ainsi pendant 3 fois 2 lunes, tantôt sur ces sillons que l'on élève en dunes, au bord grondant des mers, dont les flots à leurs yeux, dans un lointain confus, semblaient s'unir aux cieux, tantôt dans des vallons falaises profondes, que des fleuves sans nom remplissaient de leurs ondes. Ne sachant pas encore l'art de les traverser, ils remontaient au loin leurs flots pour les passer. Enfin, des monts boisés les croupes descendirent, sur un libre horizon leurs pentes s'étendirent, et l'Oronte, aussi bleu qu'un firmament du soir, pencha sous leurs pieds son radieux miroir. Il coulait sous un cap dont les grottes profondes grossissaient par l'écho les plaintes de ses ondes. À ses antres voilés de mousse, de glantiers, le gazon dessinait de faciles sentiers, et le sable, lavé par le fleuve limpide, jusqu'à ses bleus contours glissait de ride en ride. La tribu salua du regard et des cris, ces antres secrets, les antiques abris, creusés dans ces rochers par les mains de leur père, tout plein de souvenirs, de récits, de mystères, où les fils de Féir avaient reçu le jour, où les mères avaient porté leurs fruits d'amour, où les vierges avaient changé leur nom de femme, où les mages des morts erraient avec leurs âmes. Chaque père guidait sa tribu vers le sien. Le chameau, l'éléphant, l'âne même et le chien, aussi accoutumés, semblaient se reconnaître, s'arrêter à l'entrée et devancer leur maître. Après avoir à terre étendu les fardeaux, la tribu dispersée accourut au tombeau. C'était un monticule, ou quelque énorme pierre, ou quelque tronc couché d'arbres couverts de lierre, qui marquait sur la terre la postérité, le lieu des souvenirs par une âme habitée.
Chacun, en revenant des lointaines contrées, accourait embrasser ses mémoires sacrées, et, semblable à quelqu'un qui parle du dehors, collait sa bouche au sol et parlait à ses morts. Une femme disait à l'âme de son père: « Oh père, l'eau des yeux coule-t-elle sous terre? Ce qui s'est fait depuis que tu n'es remonté, ceux qui sont descendus, te l'ont-ils raconté? Léa, ton doux regard et ta petite fille, les chasseurs l'ont ravi enfant à sa famille. Longtemps au fond des bois on l'entendit crier, ses cheveux l'ont servi, père, qu'à l'allier. Les flèches des géants sifflaient sur nos têtes, nous avons habité sur le mont des tempêtes. Selma, dans ses combats, a perdu son époux. Un homme de mystère est venu parmi nous. Les chasseurs sous sa main se renversent et meurent. Les filles de Feyre le regardent et pleurent. De leurs dons les plus chers, nos dieux nous ont bénis. Nous revenons des bois les mains pleines de nids. Et moi j'ai mis au monde un fils et sa jumelle. Leurs blanches dents déjà me mordent la mamelle. Dans les yeux de l'enfant aussi noirs que la nuit, mon souvenir croit voir ton amour qui m'échuit. Regarde, il est couché près de moi sur la feuille, arrachant de ses doigts ton herbe qui l'effeuille. Il essuie étonné ma joue avec sa main. Nomme-le par son nom, pour qu'il vienne demain. Non loin de là, pressant un tertre funéraire, à l'ombre de sa fille ainsi parlait la mère. Ada, fleur de mon sein, larme du cœur, c'est moi. Les hommes de dessous furent jaloux de toi. Ils te firent tomber dans l'envieuse couche, avant que mon doux lait fût tari sur ta bouche. Oh, dis-moi, redis-moi, quel lait bois-tu là-bas? Quelle mère enchantante te berce sur ses bras? De quel nom, mon Ada, plus doux te nomme-t-elle? Dis-le-moi, pour qu'aussi de deux noms je t'appelle, pour qu'en venant la nuit parler à ton gazon, ton âme se réveille et réponde à ton nom. Enfant, as-tu grandi sous l'herbe où tu reposes? Les enfants de la mort te tressent-ils des roses? Tes grains rouges des bois te font-ils un collier? Il me semble parfois que je t'entends crier. J'ouvre mes bras la nuit, ma fille, pour te prendre, car l'époux de mon cœur, hélas, a beau suspendre tes frères à mon cou pour m'y faire penser. De mes yeux, de mon âme, il ne peut t'effacer. Je suis l'oiseau plaintif à l'aile bleue et blanche. Dans le courant du fleuve, en secouant la branche, a fait tomber du nid et rouler dans les flots un petit, le premier de la couvée éclos. Il a beau réchauffer les autres dans sa plume, du seul qu'il a perdu le souci le consume. Tout le jour il crie, regarde dans l'eau, et porte sa béquille à son petit oiseau. Ainsi parlaient aux morts les hommes et les femmes, en couvrant leur gazon de présents pour leurs âmes. Leurs pas, se détachant lentement de ces lieux, semblaient s'enraciner à ce sol des œilleux. Tant peu sur les humains la mémoire chérie, c'est la cendre des morts qui créa la patrie. Après avoir ainsi versé l'eau de leur cœur, chacun tira ses dieux de leurs arches de fleurs, et, les plaçant au seuil de ses antres sauvages, les pria d'habiter et d'aimer ses rivages. C'étaient de vils objets où l'adoration profanait la pensée et la création, des plantes, des cailloux, des écorces bizarres, du lit séché des flots, les coquillages rares. Tout ce qui séduit l'œil et fixe le regard, ce qu'accouple un vain songe ou présente un hasard, du besoin d'adorer, d'espérer, de craindre, fit l'assouvissement que l'homme aime à se feindre. Chacun avait le sien aux autres préférés, qu'on troquait, qu'on vendait, qu'on brisait à son gré, à qui l'on prodiguait le respect ou l'insulte, selon que le hasard vérifiait le culte. C'était à qui d'eux tous adoraient le mieux. Les esclaves seuls n'avaient jamais de Dieu. Leurs mains profanaient ces idoles immondes, la malédiction leur fermait les deux mondes. Sur les dieux volés, si leurs mains s'étendaient,
Sous 1000 bras levés, la loi les lapidait. Quand il eut du retour accompli les mystères, et rallumé le feu dans la cendre des pères, tout le peuple pasteur, à l'abri des méchants, sur les rives des fleuves et sur les prés penchants, se répandit en paix, comme une ruche pleine, se répand sur les fleurs autour d'une fontaine. Et ces jours s'écoulaient l'un à l'autre pareil, et quelques vieillards seuls en comptaient les soleils. Les esclaves, la nuit, liés au tronc d'un être, faisaient paître le jour les troupeaux de leurs maîtres, et, de peur des lions, y ressemblant en un, passaient leur dure vie à pleurer en commun. Les uns se racontaient à quelle ville prix vendue leur liberté natale avait été perdue. D'autres se souvenaient comment leur père mort, leur mère en servitude était tombée au sort, et, captifs au milieu des brebis et des chèvres, d'un lait aigri de pleurs avait nourri leurs lèvres. Ceux-là montraient du doigt sur leurs membres flétris les sillons noirs du fouet qui les avait meurtris. Ceux-ci, leurs bras liés, et dont la ligature dans les veines avait tari la nourriture, et, s'épiant l'un l'autre afin de se trahir, ne conservaient d'humain que le cœur pour haïr. Tous regardaient Cédar avec un œil d'envie, et de son infortune ils consolaient leur vie. Lui, pourtant, sans parole et ne comprenant pas, fuyait d'instinct les lieux que fréquentaient leurs pas, et, guidant ses chameaux aux plateaux les plus rudes, ne hantait que les monts et que les solitudes, sans crainte des lions dont d'autres s'effrayaient, car à son seul aspect les lions s'enfuyaient. Là, couché de longs jours près des sombres fontaines, dont le fuyant murmure emporte aussi les peines, ou debout sur des pics où mugissaient les airs, il regarda les cieux, les plaines et les mers, et les mille rayons partant de toutes choses, où tombe la pensée, où le regard se pose. La nature d'abord, vaste éblouissement, lui-même pour lui-même immense étonnement, du firmament profond les merveilleux spectacles, la végétation et ses nombreux miracles, et les brutes et l'homme, et leurs divers rapports, venant dans son esprit converger du dehors, développaient en lui l'inerte intelligence, comme un homme qui dort, qui s'éveille et qui pense. Et tout cela semble n'être qu'un souvenir, que du fond de son âme il sentait revenir. Lorsqu'il s'efforçait de renouer la trame du présent au passé, de ses sens à son âme, le rayon s'éclipsait et ne l'éclairait plus. Sa mémoire fondait en nuages confus. Il sentait sur sa tête une voûte abaissée qui comprimait son crâne et brisait sa pensée. Et, le front tristement penché sur ses genoux, entre une nuit et l'autre, il restait comme nous. Il n'était arraché de cette rêverie que par le bruit des pas ou par la voix chérie d'Aïda, venant traire au milieu du jour les chamelles d'Alphime qui broutaient alentour, et portant aux captifs leur pauvre nourriture, comme aux oiseaux des champs on jette leur pâture. Sitôt qu'il entendait l'harmonieuse voix, l'appelant par son nom, résonner sous les bois, tous ses sens absorbés vibraient dans son oreille. Il se levait semblable à l'homme qui s'éveille, oubliait sa pensée et la longueur du jour. Le jour, c'était pour lui l'heure de ce retour. Il s'élançait rapide à cette voix si douce, dont son cœur recevait la soudaine secousse. Il brisait en courant les branches devant lui. Ses pieds prenaient à peine à terre leur appui. Il semblait que son corps soulevé par une aile l'emportait. Puis soudain, quand il approchait d'elle, qu'à 3 pas de l'enfant il arrivait joyeux, sous le rayonnement attendri de ses yeux, la force défaillant son âme trop pleine, dans son sein qui battait faisait manquer l'haleine. Ses genoux vacillants sous lui se dérobaient, ses regards éblouis vers le sol retombaient, et debout, pâle et froid comme un homme de marbre, il restait un moment appuyé contre un arbre. Mais elle, s'avançant dans sa chaste candeur, courait rouge de joie autant que de pudeur, déposait à ses pieds pour les heures brûlantes son rustique festin dans les feuilles des plantes.
élevant son amphore à ses lèvres de feu. De l'écume du lait les abreuvait un peu, essuyait de la main sur sa joue embrasée, ou la sueur brûlante, ou la froide rosée. Lui souriait des yeux, de la bouche et du cœur, chargeait son doux regard de pitié, de langueur, et, touchant les liens qu'elle eût voulu détendre, s'essayait par le geste à lui faire comprendre qu'elle eût voulu briser les chaînes de ses bras. Puis il parlait, et voyant qu'il ne répondait pas, d'un pied impatient il frappait la terre, et devant lui restait immobile à se taire, baissait son front voilé du midi jusqu'au soir. Cédar l'entendait pleurer, mais sans la voir, et des larmes du cœur qu'elle eût dû cacher toutes, ses pieds sentaient parfois ruisseler quelques gouttes. Cédar alors, courant rassembler le troupeau, retenait par le cou le petit du chameau, pendant que Daïda, sous la mer penchée, pressait entre ses doigts la mamelle étanchée. Quand l'amphore était pleine et que le lait fumant débordait sur ses mains de son vase écumant, pour empêcher le lait de fuir par l'orifice, il cueillait dans les champs la rose et le narcisse. Et, semant de ses fleurs le breuvage enfermé, le couvrait avec soin d'un bouquet parfumé. À la place où la Vierge avait trempé sa lèvre, il en buvait un peu comme un chevreau qu'on sèvre. Puis, élevant l'amphore avec ses bras nerveux, et sous le poids de l'urne amassant les cheveux, sur le front de l'enfant, dont le cou tremble et vibre, il posait doucement le vase en équilibre. Et l'enfant, relevant ses deux bras, se tournait pour sourire et fuyait à grands pas. Il sentait que son cœur s'en allait avec elle. Il voyait ses cheveux soulevés comme une aile, glisser entre les troncs des platanes jaloux. Il la suivait des yeux. Il tombait à genoux, sur l'air où ses pieds blancs avaient laissé leurs traces. De sa bouche muette, il empressait la place, comme un homme pensif qui se ferme les yeux pour suivre une pensée qui croit la voir mieux. Il restait quelque temps les deux mains sur sa vue, pour mieux voir dans son cœur l'image disparue. Il écoutait parfois si la brise en glissant, que la lointaine voix n'aurait pas un accent. Et quand, dans le désert qui faisait son absence, tout redevenait nuit, solitude et silence, de ce départ trop prompt attristé tout le jour, son cœur impatient aspirait au retour. Ainsi passait pour lui, du retour à l'absence, de l'absence au retour, toute son existence. Et de ces durs liens perdant le sentiment, il n'avait qu'une idée, un plaisir, un tourment. Ah, mais qui, pour nourrir sa vie intérieure, au cœur n'a qu'une image et dans le jour qu'une heure. Cependant, son corps avec l'âge croissait, sa mâle beauté l'essor s'accomplissait. Son âme à son insu dans sa forme divine rappelait par ses traits sa céleste origine. Dans ce corps garrotté d'un esclave avili, quelque chose du ciel avait gardé le pli. Son regard calme et doux avait pourtant des flammes, dont les éclairs voilés faisaient rêver les femmes. Comme pour se venger de leur stupide affront, il dépassait déjà tous les hommes du front. Tel qu'un aiglon captif de l'enfant qui le brave, même en l'humiliant, il admirait l'esclave. Timide et jaloux, il fuyait son aspect, le regard s'abaissait de honte et de respect. Daïda seul osait lui commander du geste. Il ne regardait qu'elle, il méprisait le reste. Il lisait dans ses yeux le regard commencé. Il était obéi avant d'avoir pensé. Et si le fier taureau qu'une main d'enfant mène obéit à l'amour, et suit ses pas sans chaîne. Cependant, Daïda sentait avec orgueil l'empire qu'exerçait sa voix et son coup d'œil, et, fier d'adoucir seul ce cœur sauvage, se faisait un bonheur de ce noble esclavage. Elle lui commandait devant eux quelquefois, seulement pour montrer ce que pouvait sa voix. Selma rougissait de gloire pour sa fille,
et Faïr triomphait de voir dans sa famille cet esclave muet, sa force et son honneur. Et la foule envieuse admirait son bonheur. Or, un jour d'Aïda se disait, triste et tendre, « Oh, que serait-ce donc s'il pouvait me comprendre ?» Lorsque, élevant les yeux à la voûte des bois, elle vit un bulbule à la liquide voix, qui, posé sur la branche où son nid se balance, son chant ruisselant chantait le silence, tandis que ses petits paraissaient s'essayer en écoutant son hymne à le balbutier. Ils chantaient, mais leur langue inhabile, pour saisir un passage, en affaiblissait mille. Cependant leur voix par moments rappelait l'écho mal éveillé de l'air qu'ils redoublaient. Puis du nid où l'oiseau se plaisait à répondre, leurs accents et les siens paraissaient se confondre. La Vierge, en écoutant ces luttes de chansons, comprit que les oiseaux se donnaient des leçons, et que, du même accord multipliant l'étude, leur chant mélodieux n'était qu'une habitude. Son esprit frappé Cédar vint à l'instant. Il est muet comme eux, si j'en faisais autant, dit-elle, si j'étais ce bulbule, doux symbole, qui souffle à ses petits le chant et la parole, et les faits, au moyen de ce chant épelé, s'entendre avec amour l'un par l'autre appelés. Pour enseigner aussi, nos mères que font-elles? Imiter par l'enfant leurs lèvres maternelles? Peut-être que Cédar n'eut point de mère, lui. Oh, si je la pouvais remplacer aujourd'hui. Si, déliant enfin sa langue avec la mienne, le son de ma pensée allait toucher la sienne. S'il répétait les mots que ma mère m'apprit, moi qui lui dois la vie, il me devrait l'esprit. Dans le fond de ses yeux, je saurais ce qu'il pense. Nos âmes n'auraient plus entre elles ce silence, qu'à l'heure serait courte ensemble à l'écouter. Ah, je vais dès demain en secret le tenter. Puis, soupirant après son œuvre commencée, elle roula la nuit dans son front sa pensée, et, quand sur les forêts le jour naissant eut lui, sans rien dire à sa mère, elle courut vers lui. Il était ce jour-là couché sur le rivage du fleuve dont les eaux reflétaient son image. Ravi d'étonnement, de peur et de plaisir, se penchant vers lui-même y voulant se saisir. Puis, voyant que ses mains qui troublaient l'eau limpide n'embrassaient que le flot obscurci par l'aride, il pleurait cette image, et pour mieux la revoir, il laissa un moment s'aplanir le miroir. Daïda, souriant de l'erreur qui l'attache, pour surprendre Cédar, d'arbre en arbre se cache. Sur la mousse flexible arrondissant ses pas, en retenant son souffle, elle marche tout bas. Et, suspendant ses mains aux verts cheveux d'un saule, penche le cou sur l'eau par-dessus son épaule. Un fleuve un peu voilé qui coule au-dessous d'eux, au lieu d'un franc charmant, on a réfléchi d'eux. Cédar qui, tout à coup trompé par cette image, y voit de Daïda briller le doux visage. Pour la réalité prenant ce vain portrait, pousse un cri, tend les bras, s'élance comme un trait. Croit que le fleuve emporte et roule dans les ondes ce beau corps qui l'irait sauver au fond des mondes. Plonge pour la chercher sous la vague et la mort. Il replonge 3 fois et ne revient au bord qu'au cri de Daïda, qui, ravie et craintive, passant du rire aux pleurs, l'appelait sur la rive. Il vint, et de ce jour la fille de Selma comprit de quel amour il l'aimait, et l'aima. Pour qu'il ne tenta pas une autre fois l'épreuve, assise à ses côtés sur la grève du fleuve, elle lui fit du doigt compter comment les eaux doublaient comme elle, et lui les arbres, les troupeaux, les objets réfléchis, vains et vides d'apparence. Mais lui, depuis ce temps, aimait de préférence le fleuve qui doublait Daïda dans son cours, et des yeux, même absentes, il les cherchait toujours. Alors, comme une mère avec son fils épelle, en lui montrant le mot et l'objet qui l'appelle,
Ainsi de l'œil au mot sa bouche le guida. Le premier mot qu'il dit ainsi fut Daïda. Daïda, Daïda, ce nom doux et sonore, sur ses lèvres de feu sans foi venait éclore. Et chaque fois qu'ainsi son cœur le prononçait, un sourire l'aidait et le récompensait. Oh, de l'heureux enfant qui peindra le délire, pour la première fois en entendant redire son nom, son propre nom par l'amour révélé. Il semblait que d'un mot son être avait doublé, qu'elle vivait deux fois par lui, d'abord en elle, puis dans le son de voix de l'ami qui l'appelle. Par le nom de Cédar, elle lui répondit. Avec l'autre soudain ce mot se confondit. Leurs lèvres mille fois les redirent ensemble, comme deux sons amis qu'un même accord rassemble. Et, quand le même instinct les faisait revenir, il ne les prononçait que pour les réunir. Cédar, qui dans les yeux de Daïda ravi, lisait à chaque son sa joie épanouie, s'apercevant déjà du bonheur qu'il donnait, à si douce leçon heureux s'abandonnait. Ce regard aimant et cette voix de femme, par l'oreille et par l'œil gravaient tout dans son âme. Ce que l'heureux amant le premier demanda, ce fut ce qui charmait ses yeux dans Daïda. Son front, ses traits, sa bouche et ses perles écloses, comme de son sourire entre ses lèvres roses. Ses bras, ses pieds, ses mains, l'ombre qui la suivait, qui s'en allait de lui quand elle se levait. Et ce frémissement que causait sa présence, et cette tête lourde où pesait son absence, et sur l'herbe où les fleurs l'empreinte de ses pas, et l'image d'enfant qu'elle pressait dans ses bras, et tout ce qui dans l'œil, l'oreille ou la pensée, ramenait Daïda présente au retressé. Puis, passant d'elle à tout ce qu'elle remplissait, l'interrogation son geste la pressait. Et son âme, à sa voix, s'éclairant à mesure, se portait à la fois sur toute la nature. Le firmament, le jour, la terre qu'il foulait, l'arbre où chantait l'oiseau, le fleuve qui coulait, les plantes, les troupeaux, les fleurs et chaque chose où flotte la pensée, où le regard se pose, les ombres et le jour, le silence et le bruit, ce qui marche ou qui vole, ou nage, ou plane, ou lui, indiqué tour à tour par son regard de flamme, recevait son vrai nom et passait dans son âme. De l'enfant qui nommait tous ces objets divers, la parole semblait lui créer l'univers. Daïda, triomphante et rayonnant d'ivresse, lui payait chaque mot d'une chaste caresse. Remercier la bouche où la première fois, l'écho de sa parole avait créé la voix. Puis elle s'en allait à travers la campagne, lente comme quelqu'un qu'une idée accompagne, roulant dans sa pensée, cachant dans son cœur, tel qu'un secret d'amour, sa gloire et son bonheur. Et Cédar, resté seul rêveur sur le rivage, dans chaque mot appris repassait son image. Ainsi quand du ruisseau serpentant dans les prés, par un étroit rivage en coulant séparés, réfléchissant chacun dans leur ombre diverse, leurs bords, leur firmament et ce qui les traverse. Si, par un jour d'été, la bêche des pasteurs fait écrouler entre eux la muraille de fleurs, leur onde emprisonnée leur flot qui s'appelle, l'un vers l'autre attirés, s'étendent et se mêlent. Sous leur commun cristal, ils effacent leurs bords, leur course au même pas n'a plus qu'un seul accord. Et comme pour leur lit, il n'est plus qu'un rivage, dans leurs vagues mêlées, il n'est plus qu'une image. Ainsi, ces deux enfants, dont l'obstacle des sens séparait la pensée en deux, faute d'accent. Quand, par instinct parlé, par amour apprise, la parole de l'un par l'autre fut comprise, reflétant comme l'univers autour d'eux, parurent n'avoir plus qu'une âme au lieu de deux. Daïda sur les monts ou sur les bords du fleuve, tous les jours depuis lors renouvela l'épreuve. Et l'esclave bientôt, enseigné par l'enfant,
de son ignorance à sa voix triomphant, posséda des humains le sublime langage, où chaque verbe était la chose avec l'image, langage où l'univers semblait se révéler, où c'était définir et peindre que parler. Car l'homme n'avait pas encore, dans son délire, brouillé ce grand miroir où Dieu l'avait fait lire, ni semant au hasard les débris en tout lieu, mis son verbe éterni sur le verbe de Dieu. Alors leurs entretiens, plus longs et plus intimes, s'élevèrent de terre aux choses plus sublimes. Elle lui racontait, dans sa naïveté, les histoires du ciel et de l'humanité. Histoire de l'enfance où tout était merveille, où des rêves grossis d'oreille en oreille, colorés au faux jour de ses traditions, frappaient l'esprit humain de mille illusions. Comme, avant le matin illuminant le monde, en fantôme trompeur, la nuit douteuse abonde. Elle lui racontait comment les premiers dieux avaient créé chacun quelques morceaux des cieux, comment d'autres, tombés dans de célestes luttes, habitaient exilés la terre après leur chute, comment l'air et la terre et la flamme et les mers obéissaient chacun des maîtres divers. Puis, passant au récit des familles humaines, elle lui révélait l'homme et ses phénomènes. Elle disait que l'enfant naissait et grandissait, à des vierges, ses sœurs, comment on l'unissait. Que toute jeune mère, en mettant l'homme au monde, avait dans sa mamelle une source féconde, que l'amour doucement empêchait de tarir, jusqu'à l'heure où l'enfant put parler et courir. Que la mort, se voilant d'un transparent mystère, était un long sommeil dans la couche de terre, et que, sous le gazon, on faisait en dormant tout ce qu'on avait fait sous le bleu firmament. Que le petit enfant y caressait sa mère, que l'épouse y dormait sur l'épaule du frère, que les troupeaux nombreux y paissaient l'herbe en paix, mais que les fiers géants n'y descendaient jamais. Croirions, amis, d'une nuit souterraine, les dieux bons y régnaient vainqueurs des dieux de haine, n'en permettant l'accès qu'à la voix des amis, parlant près de l'oreille aux mânes endormis. Cédar, à ses clartés de la parole éclose, dans son intelligence acceptait toute chose, avec ce que l'enfant simple balbutiait, confiant et crédule, il s'identifiait. Comme notre chair vient du lait de notre mère, enveloppée partout de l'humaine atmosphère, homme par la figure, à ses naïfs accents, il devenait tout homme et de cœur et de sens. De leurs impressions, il prenait l'habitude et n'en différait plus que par sa servitude. Distrait de ses récits, un jour il demanda une chose qui fit frissonner Daïda. « Des hommes, lui dit-il, la coutume jalouse, aux esclaves jamais donne-t-elle une épouse. Si la Vierge, sur eux abaissant ses regards, consent les aimer, que disent les vieillards ?» Ces mots d'Aïda, baissant les yeux à terre, pâlit et fit d'horreur un geste involontaire. « Les esclaves, dit-elle, est-ce qu'ils ont des dieux? Est-ce qu'ils ont des fils, eux qui n'ont point d'aïeux? » Et, lui montrant du doigt un grand monceau de pierre, dans un site lugubre au bord de la rivière, « Un jour, dit-elle en abaissant la voix, les mères en passant me l'ont compté 100 fois. Une fille, son nom est devenu sa honte. La pierre sur son corps tous les jours tombe et monte. Toujours détournant l'œil et toujours maudissant, chacun de nous y jette une pierre en passant, et dit en la jetant, qui limite périsse, dans la même infamie et le même supplice. Cédar, depuis ce jour, quand Daïda venait, pensif en son élan d'abord se retenait. On voyait dans l'effort lutter sur son visage l'instinct ardent du cœur contre une sombre image. Souvent inattentif pendant qu'elle parlait, de ses cils abaissés son regard se voilait. Il envoyait sa peau par un frisson ridé frémir comme nos fronts que traverse une idée. Mais plus il était triste, et plus la douce enfant, sa feinte froideur heureuse en triomphant, par le son de la voix et de chastes caresses,
s'efforçait de percer l'ombre de ses tristesses. Si quelquefois en vain son amour l'essayait, en face de Cédar, triste, elle s'asseyait. Sur ses deux genoux joints, elle appuyait la tête, comme sur un appui qu'un frère aimé nous prête. Et, craintive et muette, elle le regardait jusqu'aux pleurs, et le bord de ses yeux s'inondait. Et, comme de deux fleurs que l'orage secoue, deux gouttes d'eau du cœur, en coulant sur sa joue, tombaient sur les genoux de Cédar et brûlaient la place où les cheveux sur sa main ruisselaient. Et de son sein, gonflé sous le poids de sa peine, les soupirs soulevaient le voile à chaque haleine, comme des lys des eaux qu'au vent ridé du soir, la vague Toretto submerge et laisse voir. D'un ton bas et grandeur, pourquoi, lui disait-elle, viens-tu si lentement maintenant quand j'appelle? Tu ne m'entendais bien mieux quand nous ne parlions pas. Au seul bruit de mes pieds, tu venais à grands pas. Ta tristesse, ô Cédar, je voudrais la connaître. Peut-être languis-tu de ton exil. Peut-être que depuis que ton cœur s'est ouvert à ma voix, ta captivité tu ressens plus le poids. Peut-être ce lien te blesse ou t'humilie. Si c'est cela, viens que je te délie. Donne tes pieds, ton cou, tes épaules, tes bras. Te voilà libre, frère. Oh, cours où tu voudras. Marche dans les forêts où ta mère t'appelle. Daïda t'aimera si tu restes pour elle. Mais si tu ne viens pas reprendre tes liens, frère, elle donnera ses membres pour les tiens. Reprends la liberté qu'on t'a pour moi ravie. Si ma mort t'a franchi, que m'importe ma vie. Et tout en lui parlant, elle avait déplié le lien aux 7 nœuds dont il était lié. Et Cédar, bondissant comme un taureau superbe, dont le joug détaché roule à ses pieds sur l'herbe, s'élançait dans sa grâce et dans sa liberté. Sur ses membres meurtris par la captivité, effaçait sous ses mains la trace encore empreinte, écrasait des palmiers dans sa joyeuse étreinte. Dans le fleuve, à grands cris, se jetait en courant, luttait contre la vague et contre le courant, en ressortait couvert d'une fumante écume, aspirait l'air du ciel comme un coursier qui hume, et franchissant d'un bond les ravins, les sommets, semblait dans les déserts disparaître à jamais. Daïda, frissonnant de sa fuite imprévue, tendait vers lui ses bras et le perdait de vue, quand, d'un pied plus rapide et plus souple qu'un daim, auprès d'elle, à ses pieds, il revenait soudain. Et lui, posant ses doigts sur sa tête brûlante. « Pourquoi, lui disait-il, es-tu toute tremblante? As-tu peur que je reste aux forêts où je cours, que ton esclave échappe et parte pour toujours? Veux-tu pour te calmer me remettre ma chaîne? Tiens, mais ce n'est pas elle, ou ma sœur qui m'enchaîne. Va, je n'ai pas besoin de ce honteux lien. Ma chaîne, ô Daïda, c'est ton œil sur le mien. C'est le son de ta voix qui m'appelle sans cesse. C'est le frisson brûlant que ton baiser me laisse. C'est l'heure si pesante où j'attends ton retour, et l'image de toi qui me luit tout le jour. Voilà le joug du cœur que je porte et que j'aime, que tu ne pourrais pas, enfant, briser toi-même, que je n'ai pas subi, que je n'ai pas reçu, mais qu'avec mes pensées moi-même j'ai tissu. Va, rends-moi 1000 fois ma liberté ravie. Je reviendrai toujours t'agenouiller ma vie. Je reviendrai toujours, esclave, en ton chemin, mettre un pied sur ta trace et mon cou sous ta main. Et Daïda pleurait aux étranges paroles, et Cédar reprenait: oh, mes seules idoles, gazelle apprivoisée, et dont l'œil est si doux que le lion la lèche et n'a plus de courroux. Tiens, touche-moi. Tu vois, un geste me possède. À ton moindre désir, comme aussitôt je cède. Comme du fond des bois à ton signe je viens, obéir à tes yeux et baiser mes liens. Oh, ne crains donc jamais que ton lion s'enfuit, que de sa servitude à la fin il s'ennuie. Que
Son nom une fois, il ne répondent pas. Le désert est pour lui la place où tu n'es pas. Tes yeux sont à mon cœur, secoue ces ombres brûlantes. Le feu qui marche au ciel, le soleil est aux plantes. Partout où tes regards s'abaisseraient sur moi, je m'enracinerais sous ces rayons de toi. Mais dis-moi seulement un seul mot de ta bouche, ce que l'on dit aux chiens qui lèchent et qui se couchent. Entre tes longs cils noirs, entr'ouvre-moi mes cieux. Donne-moi ce frisson du cœur délicieux. Ta main sur ma main, geste dont tu me calmes, comme un frisson du vent dans les fibres des palmes. Et l'enfant, qu'à sa voix le bonheur suspendait, faisait innocemment ce qu'il lui demandait. Laissait de ses yeux bleus pleuvoir la flamme humide, commandait riante avec sa voix timide. Passait dans ses cheveux son doigt aérien, la laissait à ses pieds se coucher comme un chien, courir sous les forêts après elle, ou l'attendre, par un tronc caché tout à coup la surprendre. Et les heures ainsi n'étaient plus qu'un moment, et chaque jour rendait le même enivrement. Puis, quand l'ombre grandit au soleil qui s'incline, en rasant les palmiers penchés vers la colline, de peur qu'aux yeux jaloux des enfants de faillir, ce secret de pitié ne vint à la trahir. Daïda renouait, comme avant, les entraves, et trempait de ses pleurs ses anneaux des esclaves. Cependant sa beauté, que l'âge accomplissait, de sa pure ignorance encore s'embellissait. Mais déjà quelquefois sa vague inquiétude lui faisait du désert craindre la solitude. Partout rêveuse et triste où ses dards n'étaient pas, la crainte à son aspect ralentissait ses pas. Elle restait muette, immobile et confuse, comme un enfant surpris qu'une mère accuse, ou comme Ève devant le Père des humains, tenant le fruit coupable encore dans ses mains. Quelquefois, sans oser lui parler la première, elle posait le lait du jour sur une pierre, sans rien dire, et, pendant qu'il ne la voyait pas, derrière les cyprès s'en allait à grands pas. Puis, 100 fois, pour le voir, vainement retourné, emportait du malheur pour toute une journée. D'autres fois, sous les ifs s'asseyant loin de lui, sa main à son menton servant de point d'appui, elle le contemplait des heures en silence, comme un être qu'on n'ose admirer qu'à distance. Et son esprit absent, malgré ses yeux ouverts, semblait suivre du cœur des songes dans les airs. Puis il le baissait si tristement à terre, que ses dards ne pouvaient s'éloigner ni se taire, mais que, s'approchant d'elle, et d'un ton de voix doux, il parlait le premier, et disait « Qu'avez-vous » Alors, comme quelqu'un qu'en sursaut on secoue, il lui tombe des yeux 2 gouttes sur la joue. Avec un faux sourire, elle les essuyait, puis avec les pensées la tristesse fuyait. Tout son cœur s'exhalait dans de douces paroles. Sa tendresse enfantine avait des larmes folles et semblait s'enivrer de son délire, exprès, comme pour oublier que la mort était près. Or la charmante enfant, pleine de sa pensée, marchait en revenant la paupière baissée, et distraite au retour ne s'apercevait pas de l'admiration qu'excitait ses appas. Ou, quand elle sentait des yeux d'homme sur elle, son dédain s'affligeait de leur paraître belle. Elle eût voulu, cachée ou laide aux yeux d'autrui, n'être visible et belle ici-bas que pour lui. Mais ses rayons en vain voilés d'indifférence n'en répandaient pas moins l'extase et l'espérance. Les fils de faillir, qui d'elle s'enivraient, de son choix différé tous les jours murmuraient. Quand la fleur de la vigne a parfumé la plaine, disait-il,
que la grappe est colorée et pleine. On ne la laisse pas, au pampre serpentant, attendre une autre fleur et de second printemps. L'enfant lève les bras, la respire et l'accueille, sans quoi l'automne pâle en vient jaunir la feuille. Et les vents de l'hiver soufflent et font tomber les grains que les oiseaux viennent lui dérober. Les pères mécontents à la fin s'entendirent pour parler à faillir. 3 vinrent et lui dirent, et tous séchaient le front pendant que l'un parlait. Quand la brebis regimbe et refuse son lait, Père, la laisse-t-on au gré de ses caprices, le perdre avec sa laine au flanc des précipices? Non, le berger soigneux approche son petit, qui bêle à ses côtés de soif et d'appétit. Et, fléchi à sa voix, de sa blanche mamelle, le lait qu'elle retient entre ses doigts ruisselle. Quand la poule et le paon qui pondent à l'écart ont semé sous les bois leurs œufs faits au hasard, et laissant ainsi sans nid et sans famille, semer pour le renard leur féconde coquille. Non, l'enfant du foyer va les chercher au loin, sur le duvet des bois les rassemble avec soin, et la mère, le soir, qui revient les trouve, sous son cœur qui s'échauffe avec amour les couve. Et bientôt les poussins s'étant multipliés, se répandent dans l'herbe et gloussent sous nos pieds. Le vieillard et Selma comprenaient ce langage, et le désir voilé ne parlait qu'en images. Quand ils le voulaient eux-mêmes répéter, par caprice, l'enfant refusait d'écouter. Ou bien pâlissant sa lèvre, en relevant l'épaule, allait au bord de l'eau pleurer au pied d'un saule. Chacun des prétendants, vainement rebuté, essayait à son tour de fléchir sa beauté, et, suivant de ses jours le poétique usage, interrogeait son cœur avec un muet langage. Avant de révéler leurs vœux inaperçus, ils parlaient quelque temps en emblème reçu, et la Vierge, muette et répondant de même, acceptait, refusait, suspendait en emblème. Asgore, fils d'Amniel, choisi dans le troupeau, plus doré de poils des petits du chameau, et, le mettant la nuit parmi les jeunes bêtes, dont la Vierge au réveil devait compter les têtes, il se cacha pendant que le sien défilait, pour voir si ses pitiés lui donneraient le lait. Mais, au lieu de mener le petit aux chamelles, la Vierge l'écarta de toutes les mamelles, et le laissa tout seul, aux ronces d'alentour, de tristesse et de soif crier, tout un long jour. Et l'amant, le front triste et la vue offensée, s'en alla sans parler, vaincu par sa pensée. Abna, fils de Calem, dans un nid de roseaux, apporta près du seuil des œufs volés d'oiseaux. Si la fille, de l'antre en sortant vers l'aurore, recueillait ses œufs blancs pour qu'ils puissent éclore, et, se montrant 9 jours soigneuse à les sauver, sous l'aile du ramier les regardait couver, le jeune amant saurait qu'un regard favorable couvrait son amour comme l'œuf dans le sable. À la porte de l'antre, il veilla incertain, mais la Vierge distraite en sortant le matin, voyant les œufs posés dans le nid sur la mousse, leur donnant du pied gauche une forte secousse, les filles se brisant roulaient sur le rocher, et le fils de Calem n'osait plus s'approcher. Zebdani, fils d'Ormide, vint, la nuit, à l'entrée, de l'abri de faillir, place au Dieu consacré, dans le poudre du seuil par Selma balayé, imprimé en secret la marque de son pied. Si la Vierge au réveil, en s'échappant de l'antre, voyant ce pas écrit sur la place où l'on entre, se gardait sur le seuil au lieu de l'effacer, et posait à côté le sien pour l'y tracer, le jeune homme, de loin attendant ce symbole, entendrait sans accent et lirait sans parole, et serait de lui-même, à ce signe épié,
qu'un autre pas suivrait la trace de son pied. Mais la Vierge, au matin, en sortant la première, et voyant ce pas d'homme empreint sur la poussière, effaça de son doigt sur ce sable mouvant, et d'un geste hautain jeta la cendre au vent. Et Zebdani, voyant sa trace ainsi détruite, pleura son vain amour, rougit, et prit la fuite. Les mères à Selma vinrent dire à leur tour, peut-être que son cœur cache un secret amour, et que, dans la pudeur dont la rougeur lui monte, elle craint de nommer celui qui fait sa honte. Nous-mêmes forçons-la de dire, à son issue, le désir que son œil parmi tous a conçu. Quand son visage aura révélé sa pensée, la flamme de nos fils sera récompensée. Et Selma consentit, et quand le jour baissa, sur le cœur de l'enfant l'épreuve commença. Daïda, vers le soir, les prévets revenus, était debout, au fond de la caverne nue. Tout son front ondoyant, ses cheveux déliés, tombaient de toutes parts de sa tête à ses pieds, noyant de leurs flots noirs le sein et les épaules, comme ces verts rameaux des frênes et des saules, qui, du sommet du tronc vers le sol refoulé, penchent jusqu'au gazon leurs jets échevelés, d'où les pleurs du matin distillent goutte à goutte. D'une ombre transparente, il l'enveloppait toute. On est dit nuit sous son voile de jet, s'y levant quelquefois, en soulevant le dais, il fait sous chaque haleine ondoyer une tresse, et, découvrant un peu le sein sous sa caresse, nous laisser par éclair le rayon l'entrevoir, comme à travers la feuille une étoile le soir. Or, sous ce noir réseau que perçait cet albâtre, on entendait sa voix et son rire folâtre. Et sa mère lui dit, « Commençons, si tu veux. » Et relevant de terre un pan de ses cheveux, elle les déplia des doigts en large voile, ainsi qu'un tisserand qui prépare sa toile, et qui noue au métier, avant de le tisser, le fil où sous le fil la trame va glisser. Puis, approchant des fleurs et des fibres trempées, des feuilles du palmier par l'hiver découpées, des perles du fleuve et des grains de carmin, elle les lui tendait en avançant la main. Et, les recevant d'elle en se penchant, sa fille, dans les pinneaux longs d'art qui lui servaient d'aiguille, comme fait le pêcheur des mailles d'un filet, aux fibres du palmier toutes les enfilait. Et les glissant ensuite entre les fils d'ébène, si fin qu'il frémissait au contact d'une haleine, passait et repassait son aiguille à travers. Cette trame de fleurs et ces dessins divers accomplissaient ainsi, des pieds à la ceinture, le voile aérien donné par la nature. À mesure qu'en eux la Vierge le tressait, ce tablier flottant d'éclat se nuançait. Son aiguille avec art, parmi les roses blanches, associait l'azur des yeux bleus des pervenches, et les œufs du lotus, et les boutons vermeils, et tous les lys des eaux, étoiles au soleil, et sur la nacre en feu des petits coquillages, faisaient de l'oiseau-mouche éclater les plumages. Sa voile contentait cet instinct de beauté que la Vierge reçoit de sa virginité, de plantes, de parfums et d'éclats revêtus, quand du jeune homme ainsi sa sœur frappait la vue. Il eût cru voir marcher un symbole de fleurs, et ce corps idéal, ses odeurs, ses couleurs, un triple enivrement berçant les sens et l'âme, fascinait la pensée et précédait la femme. Quand la dernière brise avait fané les lys, dont ses tissus flottants doraient embellis, quand la dernière rose expirait sur sa tige, on en renouvelait l'industrieux prestige. C'était un jour de fête où, fuyant à l'écart, les femmes pour charmer luttaient d'amour et d'art. Mais, pour broder ainsi la trame fugitive, il fallait la tenir d'une main attentive, car ce si doux travail était interrompu, si des cheveux tissés un seul était rompu. La trame, s'échappant des doigts de l'ouvrière, comme un filet sans nœud s'écoulait tout entière,
et la beauté soudain regardait tout en pleurs à ses pieds ce monceau de plumes et de fleurs. Or, au moment précis où la trame qui glisse demande plus de soin à la main qui la tisse, à la porte de l'antre un grand bruit s'entendit. Une femme à grands pas se précipite et dit « Asgore, fils d'Amniel, est tombé dans le fleuve. » Et Selma, qui feignait, pour accomplir l'épreuve, levant les bras au ciel, fit un cri de douleur. L'effroi sur Daïda répandit sa pâleur. Une larme roula témoin de sa pensée, et sa main suspendit la trame commencée. Mais il ne tomba pas une fleur de sa main, et ses doigts tout tremblants la reprirent soudain. Une autre vint et dit « Amna, j'en tremble encore. Dans le fond des forêts, un lion le dévore. Ses frères, dont sa mort a glacé les regards, pour les ensevelir cherchent ses os épars. » À cet affreux récit, les femmes se troublèrent. Les larmes, les clameurs, les gestes redoublèrent. Sur ses genoux émus, l'enfant fléchit un peu, mais l'aiguille trembla sans rompre un seul cheveu. Le troisième accourt. Ô jour, jour de misère, pleurez, yeux de faillir, frappez vos seins, ô mères, de la race dormine tout l'espoir est fini. La flèche des chasseurs a percé Zeb d'Ani, et l'antre, déjà plein de silence et d'alarme, retentit à ce nom de sanglots et de larmes. Et Daïda pleura ses trois frères chéris. Mais ni le cœur brisé, ni les pleurs, ni les cris ne firent de ses doigts abandonner la trame. La terre la laissa maîtresse de son âme, et chaque coup au cœur par la Vierge reçue suspendait son travail sans briser le tissu. Au peu d'impression des sinistres nouvelles, les mères sans parler changèrent entre elles un regard scrutateur que l'enfant ne vit pas. Une d'elles sortit et revint à grands pas. « Oh, perte de faillir, dit-elle, les esclaves, dans la confusion, brisaient leurs entraves. Et Cédar, ô faillir, ton trésor, ton épuis. Cédar, dit le vieillard, il vient. Il s'est enfui. » À ces mots, à ce nom chéri, la jeune fille, de ses doigts entr'ouverts, laissa tomber l'aiguille. Le tremblement du fil fit rompre les cheveux. Les mailles sous leur poids coulèrent nœud à nœud. Et, foulant sous ses pieds la trame répandue, Daïda s'élança vers l'entrée éperdue. Mais les femmes, soudain ouvrant toutes leurs bras, Selma courroucée, en travers ses pas. « À l'opprobre, dit-elle, ô fille, sois moins prompte, rentre. De tout cela, rien n'est vrai que ta honte. Rien n'est vrai que le cri qui vient de te trahir, cri qui refoule au cœur tout le son de faillir. Le fruit mûr de Selma pour la dent de l'esclave. Ô mère, écrasez la fille qui nous brave. Dieu qui me trahissez, brisez-vous sur le seuil. Entre, tombez sur elle, et soyez son cercueil. Ah, cachez ce mystère, ô mère, à vos filles, l'horreur s'en répandrait dans toutes les familles. Les sœurs en parleraient, ils se diraient « Sais-tu que pour un vil esclave, un cœur libre abattu, bien le sang des aïeux, s'ils savaient ce mystère, de honte et de courroux bouillonnerait sous terre. De ce seuil profané, fuyez toutes. Et toi, qui jadis fus ma fille, et n'es plus rien pour moi, dans la nuit de la honte et de la terre rentre, que jamais ton secret ne sorte de cet antre, que jamais sur tes yeux ne tombe l'œil du jour, jusqu'à ce que ton fiel ait bu tout ton amour, jusqu'à ce que tes pleurs rendant ta lèvre amère, tu viennes à mes pieds et me dises « Ma mère, j'ai lavé cette tache avec l'eau de mes yeux. Unissez votre fille au fils de vos aïeux. » Et prenant Daïda par une longue tresse, comme un chien qu'aux forêts le chasseur mène en laisse, elle la conduisit au fond de l'antre obscur,
où des racines d'arbres avaient fondu le mur, et par ses noirs cheveux aux racines liées, elle la laissa là comme une âme oubliée. Aux genoux de faillir, Selma dans son courroux cria « Tuons l'esclave, ou l'opprobre est sur nous. » Mais le vieillard lui dit « Ô cœur léger de femme, quel crime a-t-il commis pour une mort infâme? Si ma pierre aujourd'hui tombe, est-ce que demain tes lèvres sans horreur pourront toucher ma main? Est-ce un crime au lion d'étaler sa crinière? Est-ce un crime au soleil d'éblouir la paupière? Est-ce un crime à Cédar si son front prosterné a séduit d'un enfant le regard fasciné? Ai-je donc tant vécu pour ignorer, ô femmes, qu'un regard de pitié n'enlace pas vos âmes, que le cours du fleuve est moins capricieux que le cœur d'un enfant pris d'amour par les yeux? Crois-moi, ce qu'un vent porte, un autre vent l'enlève. Chaque heure a sa pensée, et chaque nuit son rêve. L'âge éteint de lui-même un feu sans aliment. Sépare quelques jours la fille de l'amant. Envoyons-le garder sur la montagne sombre ces troupeaux dont ses soins ont augmenté le nombre. Tiens ta fille captive et seule, loin de lui, jusqu'à ce que ses yeux aient noyé son ennui. Un autre amour naîtra, car le cœur est une onde qui jamais ne tarit, murmurante et profonde, et qui, lorsque la main s'oppose à ses détours, se creuse un autre lit et prend un autre cours. Et touchant ses cheveux de sa main paternelle, comme un lion clément qui lèche une gazelle, avec de tendres mots dont l'accent le calma, il assoupit le cœur et les yeux de Selma. Le sommeil descendit dans l'antre de l'aïeul, et, dévorant son cœur, Daïda resta seule. Cependant, quand aux eaux le troupeau descendit, par des bouches de femmes un bruit se répandit. La perle de Faïr perdue et profanée, par l'œil de l'étranger Daïda fasciné. Un murmure d'horreur de toutes parts monta. La foule versée d'art courut et s'ameuta. L'esclave poursuivi, sans armes et sans juge, près du seuil de Selma vint chercher un refuge. Mais, devançant ses pas, les mères, les enfants, et de son front courbé ses rivaux triomphants, excités par la haine et par la jalousie, satisfaisaient sur lui leur lâche fantaisie. « C'est donc toi, criait-il, qui de nos chastes sœurs, vil chacal de la nuit, nous dérobe les cœurs? À toi, honteux muet, qui n'est pas même un homme, brute, qui ne sait pas le nom dont on te nomme, toi sur qui le regard en tombant se salit, que l'onagre et le chien chasseraient de leur lit. À toi la fleur des yeux que notre âme respire, Daïda. » Puis mêlant la rage avec le rire, l'un à l'envie de l'autre inventait un affront, lui lançait la poussière ou la salive au front. Mais, n'osant par la mort satisfaire leur rage, chacun lui prodiguait le supplice et l'outrage. Quand leur vil cœur enfin d'insultes fut vidé, il resta sur la terre à demi lapidé. Les frissons de la mort sur ses tempes glissèrent, et de haine assouvis les tigres le laissèrent. Au cri de ton cédar, sous la fronde abattue, pauvre vierge enchaînée, hélas, que faisais-tu? Sans oser réveiller sa mère qui sommeille, chaque insulte arrivait de loin à son oreille. La raillerie amère et l'outrageux affront le meurtrissait au cœur et lui montait au front. Son âme bondissait dans son sein, de colère, comme un fruit qui remue au ventre de sa mère. Chaque coup que la roche entendait retentir, ses membres tressaillants croyaient le ressentir. Chaque élan que l'horreur donnait à sa poitrine, d'une égale secousse ébranlait la racine. Ses cheveux au roc par sept nœuds attachés, de secousse en secousse étaient presque arrachés. Au coup sourd, aux accents de cette voix plaintive, elle essaya en vain, de sa main convulsive, de dénouer l'entraille où ses pas étaient pris. La sueur ruisselait de ses membres meurtris,
et le nœud sous l'effort se serrait davantage. Enfin, dans un moment de colère sauvage, comme un renard captif par l'enfant entravé, qui lime avec ses dents l'anneau qu'on a rivé, rongeant entre ses dents sa noire chevelure, de ses nœuds rompus déliés à mesure, elle coupa sa chaîne et, s'élançant dehors, un sourd gémissement la guida près du corps. Sur la croupe des monts, la lune à demi pleine rasait la feuille sombre et débordait à peine. Et les troncs noirs, coupant ses rayons encore bas, n'étaient qu'un crépuscule où tâtonnaient ses pas. Elle en adoucissait la chute sur la terre, pour que l'herbe muette en gardât le mystère, et, la tête penchée, les bras en avant, marchait comme la biche en écoutant le vent. Le souffle entrecoupé d'une haleine oppressée lui découvrit ses dards. Vers la terre baissée, et relevant ses bras par l'horreur écartée, elle couvait des yeux ses traits ensanglantés. L'esclave évanouie sur un monceau de pierre, la pâleur sur le front, la nuit sur ses paupières, des flèches dans le corps, sous l'excès du tourment, avait de sa douleur perdu le sentiment. Il était dans ce calme où, du coup étourdi, du sommeil à la mort l'âme, un âge engourdi. D'une froide sueur ses membres découlaient, quelques filets de sang sur sa peau ruisselaient, et son chien, resté seul, flairant chaque blessure, de sa langue d'ami les léchait à mesure. Sur le corps de Cédar se penchant en demi, elle prêta l'oreille à son souffle endormi. Sentant le cœur chaud sous sa main battre encore, et voyant la couleur sous ses baisers éclore, l'espérance rendit la force à son amour. Elle arracha du corps les flèches tour à tour, de ses dards sans tranchant blessure peu profonde, elle baisa la tempe atteinte par la fronde. Dans le creux de sa main allant chercher de l'eau, des souillures du sang et l'étancha la peau. Elle cueillit dans l'herbe, au rayon de la lune, de simples feuilles à feuilles. Elle en étendit une, toute trempée encore du baume frais des cieux, sur chaque meurtrissure où pleurèrent ses yeux. Elle les attacha comme un bracelet d'ambre, qu'une amoureuse main enlace à chaque membre. Elle enleva tout poids de son sein comprimé, pour qu'au souffle de l'air il s'ouvrit ranimé. Puis, à côté du corps, s'asseyant sur la mousse, soulevant dans ses bras la tête sans secousse, « Cédar !» lui cria-t-elle. « Oh, parle, éveille-toi. Les méchants sont partis, rouvre les yeux. C'est moi. Ton sang ne coule pas, ô l'époux de mes songes. Mes cheveux sont coupés et t'ont servi d'éponge. Mes genoux sont ton lit, ta tête est sur mon bras, mon souffle sur tes yeux. Ne t'éveille-t-il pas? Qui ne veut pas réveiller la voix si près, si tendre, sans revivre à l'instant Cédar ne put l'entendre. Un soupir lui rendit le regard et la voix. « Oh, Daïda, dit-il, est-ce vous que je vois? Est-ce toi, j'ai un regard, ô douce fiancée, qui rend l'heure à mon sein, le jour à ma pensée? Est-ce toi dont la bouche, au ciel, fuis, enfant, fuis? Sais-tu ce qu'ils ont dit? D'où je viens? Où je suis? Sais-tu qu'à leur courroux dénoncé par ta mère, je mourrais pour t'aimer, et tu meurs si? Mon frère, dit-elle en lui fermant les lèvres d'un baiser. Non, je ne fuirai pas, dû leur même écraser. Puisqu'à travers nos yeux la malice des femmes a découvert l'amour dans les plis de nos âmes, cet amour que nos cœurs ne s'étaient dit jamais, qu'il parle et que je meurs. Ouais, c'est toi que j'aimais. Ouais, c'est toi. Toi qu'avant d'avoir vu ton visage, dans mes rêves d'enfant, j'embrassais en image. C'est toi que je voyais quand je fermais les yeux, comme on voit dans la mort l'esprit de ses aïeux. Lorsque tu descendis, qui sait, du ciel peut-être, sans t'avoir jamais vu, j'ai cru te reconnaître. Je reçus de ta main le salut de mes jours, sans m'étonner du bras qui vint à mon secours. À l'amour dont mon cœur ne sait pas la naissance,
Le ciel n'ajouta rien par la reconnaissance, mais la tendre pitié l'enfonça dans mon cœur, comme en foulant la graine on fait germer la fleur. À leur inimitié opposant ma tendresse, j'égalais à leurs mots ma pitié vengeresse, et plus ils t'écrasaient à terre devant moi, plus dans mon cœur saignant je me donnais à toi. Quel lien l'un vers l'autre attire ceux qui s'aiment. Vers l'arbre où tu dormais, mes pieds allaient d'eux-mêmes. L'herbe ne sentait pas ses pieds légers marcher, qui du sol, au retour, ne pouvaient s'arracher. Rentrer avec ton ombre au fond de nos demeures, mon ennui dans le ciel comptait toutes les heures. J'aurais voulu dormir au retranché du jour, celle qui séparait le départ du retour. Je remplissais de toi ce vide des journées, comme ces plantes d'or vers le soleil tournées, qui regardent toujours où leur astre est monté. Mon âme regardait toujours de ton côté. Les accents de ta voix restaient dans mon oreille, comme ceux de l'enfant que sa mère réveille. Dans le silence en moi toujours je t'entendais. Tu me disais, que sais-je? Et je te répondais. Et dans ces entretiens tu me parlais de choses qui sur ma joue en feu faisaient monter les roses. Et puis je regardais, tout le cœur suspendu, si les autres aussi n'avaient rien entendu, si l'on n'avait pas vu rougir ma joue heureuse. Mais en venant vers toi, je me sentais peureuse, et je ne trouvais rien à te dire, et souvent, pour qu'il te le rendît, je le disais au vent. Oh, n'en disait-il rien à ta tendre pensée, quand, relevant sur moi ta paupière baissée, comme écoutant quelqu'un qui te parlait tout bas, tu commençais des mots que tu n'achevais pas. Je n'étais qu'une enfant alors, mais à mesure que la lune en changeant rendait ma raison mûre, tout ce bonheur partit et tout l'amour resta. Tu sais comment entre nous le regard s'attrista. Ah, mais tu ne sais pas, je te cachais, ô frère, que de pleurs ma pitié donnait à ta misère. En voyant profaner sous d'indignes liens celui dont le regard faisait baisser les miens, celui qui, dépassant les épaules mortelles, semblait un dieu dont l'homme aurait volé les ailes, je me disais, le front devant toi prosterné, c'est pour l'amour de moi qu'il languit enchaîné. C'est pour moi que ce front dont mes yeux sont le culte, obéit sans murmure à l'enfant qui l'insulte. C'est pour moi qu'à jamais il se laisse fouler par ceux que d'un seul geste il a fait reculer. Et mon cœur indigné se haïssait lui-même pour avoir de son rang dégradé ce qu'il aime, et j'aurais tout donné 100 fois pour secouer ces chaînes de ton corps ou pour m'y dévouer. Tes bras noblissaient à mes yeux ces entraves, et pour les partager j'enviais les esclaves. Et de tes servitudes épousant chaque affront, sur mes genoux meurtris je me frappais le front. Et mes yeux ruisselaient comme des sources pleines, et mon sein étouffé coupait mes haleines, et des soleils entiers je sanglotais tout bas, pour que tes pieds vers moi ne se tournassent pas. Et, de peur d'éveiller contre toi d'autres haines, je lavais au retour mes yeux dans les fontaines. Derrière mes regards j'enfonçais mon chagrin, et le nuage au cœur laissait mon front serein. Mais à quoi m'a servi ma prudence insensée? Mes mains à ton nom seul ont trahi ma pensée. Tu méprisais leur fils. Ils ont appris pourquoi. Leur lâche inimitié va se venger sur toi. Ils ont déjà frappé de flèches et de pierres ces membres tout baignés de l'eau de mes paupières. N'ai-je pas entendu leur sinistre projet? Ils reviendront demain achever leur forfait. Leur crainte de faillir retarde ton supplice. Mais ma mère au vieillard a demandé justice. Son orgueil veut couvrir par la mort et l'oubli la honte de son sang dans mon cœur avili. Tu mourras sous leurs pierres ou tu vivras d'outrage, si la fuite à l'instant ne trompe tant de rage. Va, fuis sans regarder derrière, et sans retour. Fuis, emporte avec toi ma vie et mon amour.
Par la flèche des yeux mortellement blessés, je mourrai vite ici des coups de ma pensée. Les gouttes de mes yeux étoufferont mon cœur, comme l'ondée abaille des feuilles la fleur. Mais fidèle à ta trace, ô frère de mon âme, nul enfant du désert ne m'appellera femme. Ici l'est sous la terre, au pays des aïeux, une terre où l'esclave a des sœurs et des dieux. Échappant aux fureurs de leur haine jalouse, j'irai t'y préparer la couche de l'épouse. Et, rejoints pour toujours sous d'autres firmaments, nous irons nous aimer dans le ciel des amants. En lui parlant ici, les lèvres sur la joue, entre les cils des yeux que le sanglot secoue, les gouttes de ses pleurs filtraient comme un ruisseau. Et Cédar, sur son front sentant tomber l'euro, par sa lèvre altérée ardemment recueillie, de ce cœur qui se fond buvait jusqu'à la lie. Au son de cette voix dans son âme entendue, il demeurait muet, enivré, suspendu, n'osant d'un mouvement, d'un coup d'œil ou d'un geste, arrêter de l'amour l'épanchement céleste, comme un homme altéré qui trouve en son chemin l'enfant qui vient du puits une amphore à la main, colle sa lèvre ardente et sans reprendre haleine, épuise jusqu'au fond la coupe toute pleine. Par leur baume divin chacun de ses accents, changeait en volupté l'angoisse de ses sens. Son sang ne coulant plus de la moindre blessure, rappelé vers le cœur, s'arrêtait à mesure. Il ne sentait pas plus ses membres douloureux qu'au retour du printemps le lion amoureux, que le rugissement de la lionne appelle, bondissant sur ses pas, le feu dans sa prunelle, le sang au exigu sa crinière et son sang, le sang dans ses transports, l'épine dans son flanc. Cet amour qu'il buvait sur sa lèvre glacée avait en un seul sens concentré sa pensée. Mais quand la voix tremblante et muette eut tout dit, il ne se leva pas de terre. Il en bondit, ses cheveux ondoyant comme sous la tempête, élevant ses deux mains au niveau de sa tête et les frappant ensemble au-dessus de son front. Courant d'un arbre à l'autre, en embrassant le tronc, sans paraître écouter la voix qui le rappelle, il décrivit 3 fois un grand cercle autour d'elle, puis se précipitant à ses pieds à genoux. « Toi, m'aimer, Daïda, dit-il, moi, ton époux. Rêver de ton amour la nuit, croire t'entendre, m'enivrer de ces pleurs que tu viens de répandre, et reposer encore ma tête sur tes bras, pendant qu'ainsi toujours tu me regarderas. Ressentir sur mon cou la laine de ta bouche, comme l'eau qui frémit sous le vent qui la touche. Me cacher tendrement le front sous tes cheveux, ton souffle dans mon souffle et mes yeux dans tes yeux. Et partir, moi, m'enfuir, craignant les coups du lâche. Oh, béni soit 100 fois le joug dont il m'attache. Que m'importe leur coup, tiens, vois, je suis guéri, sous ta lèvre à l'instant où mon sang a tari. À ce prix, Daïda, que 1000 fois je meurs, car j'ai vis 1000 fois dans une pareille heure. Il arracha des mains et foula sous ses pieds les feuillages de simple à ses membres liés, mais portant les cheveux à ses lèvres brûlantes. Cheveux de Daïda, soyez mes seules plantes. De mon terrestre Éden vous ombragez la fleur. Vous prenez pour grandir votre sucre dans son cœur. Vous embaumez les airs de vos pures haleines. Je vous arroserai du pur sang de mes veines. Ces baisers de flamme, il les couvrit 100 fois, comme des anneaux les noix, sur ses doigts. Passant chaque mot de la mort au sourire, Daïda sans parler contemplait ce délire. Dans ses bras recourbés, il la prit triomphant, comme dans son berceau la mère son enfant. Il l'enleva de terre en gémissant de joie, et ravi de montrer aux étoiles sa proie. L'élevant son cœur sans en sentir le poids, il la porta muette aux profondeurs des bois. Fuyant, lui disait-il à lèvres demi-closes, pour que la lune au ciel n'entende pas ces choses. Son rayon sur les eaux semble épier nos pas. Fuyons, pour qu'à ta mère il ne les montre pas. Et la Vierge en tremblant lui rendait ses caresses.
nouait son cou robuste avec ses longues tresses, et croyait, en sentant son souffle sur ses yeux, que le vent emportait son esprit dans les cieux. Oh, Cédar, disait-elle, oh que la mort est forte, quand on y court ainsi sur l'amour qui vous porte. Oh, Cédar, disait-elle, emporte où tu voudras, l'esclave de ton cœur, dont la chaîne est ton bras. Sauve-toi de leur faire dans ce seul cœur de femme. Sois l'esclave de tous et le roi de mon âme. Oh, que n'ai-je au Cédar, sans cœur et sans beauté, pour te rendre en amour tant de félicité. Loin du jour importun, de la lune jalouse, penché au bord du fleuve un tertre de pelouse, où des arbres géants dans l'onde enracinée répandaient sur son cours leurs rameaux inclinés. La végétation, sous leur ombre féconde, qui nourrissait la terre et désaltérait l'onde, fourmillait à leurs pieds de parfums, de couleurs. Les pas disparaissaient sous le velours des fleurs. Et Cédar, en marchant, fendant ce vert nuage, en écartait les flots comme un homme qui nage. Des lianes en fleurs qui s'enlaçaient au tronc, grimpaient de branche en branche et montaient jusqu'au front, et retombant d'en haut en trame de verdure, comme un câble rompu tombe de la mâture, des câbles pareils noués s'entrelaçaient et formaient un faux sol où les pieds enfonçaient. À ces vastes tissus, des lianes moins grandes s'accrochaient à leur tour pour porter leurs guirlandes. La vigne répandait ses pampres, les citrons et des gouttets de fleurs. Les jaunes liserons, resserrant du filet les mailles diaprées, perdaient et retrouvaient leurs grappes séparées. Le vent y secouait le duvet des roseaux, et les plumes de feu des plus rares oiseaux qui tombaient de la branche où leur aile s'essuie parsemaient ces réseaux de leur flottante pluie. L'aile des papillons s'y brisait en volant, de la lune voilée un rayon ruisselant, comme à travers la mousse un filet des cascades, venait d'un crépuscule argenté les arcades. Au-dessus du gazon, la trame du filet, comme un hamac de fleurs, au moindre vent tremblait. Si l'oiseau s'y posait, elle s'ébranlait toute. Chaque humide calice y distillait sa goutte. Un nuage odorant d'étamines et des fleurs, d'ailes de papillons, d'insectes, de couleurs, comme d'un prêtre trop mûr qu'un pied de faucheur foule, dans l'air éblouissant s'en exhalait en foule. Et l'haleine des nuits à travers les rameaux y soufflait l'harmonie et la fraîcheur des eaux. Cédar, en s'enfonçant sous les rives du fleuve, parmi tous les secrets de cette terre neuve, avait seul découvert, et souvent admiré, les mystères de paix de ce lieu retiré. Sur ce hamac de fleurs souvent couché lui-même, fermant au jour ses yeux pleins de l'ombre qu'il aime, son âme avait rêvé que dans ce nid d'odeur, sa colombe écoutait les paroles du cœur. Souvent, en le cherchant sous les troncs des platanes, l'enfant l'avait trouvé sous l'arche des lianes. Souvent, dans l'innocence où s'égarait leur jeu, sur ce berceau flottant d'où pendaient ses cheveux, voyant parmi les lys d'Aïda renversée, au doux chant du sommeil sa main l'avait bercée, pendant qu'elle feignait de dormir un moment, puis jetait en fuyant le rire à son amant. Je ne sais quel instinct, quelle vague pensée, le poussait vers ce lieu dans sa fuite insensée. Était-ce un sentiment aveugle de l'amour, qui pour un tel bonheur voulait un tel séjour? Était-ce qu'adorant jusqu'à l'idolâtrie, il crut partout ailleurs son amante flétrie, et qu'il trouva la terre indigne de toucher, celle que sur un ciel il eût voulu coucher? Mais, semblable au torrent qui roule sur sa pente, il fut en un clin d'œil à la verte soupente. Ses bras parmi les fleurs posèrent d'Aïda, de parfum sous ce poids le berceau déborda, les calices fermés de baume découlèrent. Les oiseaux endormis des branches s'envolèrent et, s'embarrassant l'aile aux lianes des toits, firent pleuvoir la feuille et les gouttes des bois. Cédar la regarda les bras croisés de joie, en homme qui dépose et ressaisit sa proie. Et se rapprochant d'elle, il s'assit sur le bord, comme une mère heureuse auprès d'un fils qui dort. Et, le coude appuyé sur la couche embaumée, creusait sous son poids la tête bien-aimée. Il oublia, des yeux en couvant son trésor,
que la terre des pleurs ses pieds touchaient encore, que la lune au ciel marchait. Ce qu'ils se dirent, ni calice des fleurs, les mousses l'entendirent. Les esprits dans l'amour au ciel et le seul sens s'arrêtèrent d'envie à ces mortels accents. Et Cédar, aspirant le ciel dans sa parole, crut que le monde entier adorait son idole. Quand les heures pourtant qu'oubliaient leur amour, firent l'horizon blanchir les bords du jour, que les nuages d'or où le vent se groupèrent, que sur le fond d'azur les pics se découpèrent, que l'oiseau jaloux dont l'amant est la voix, l'alouette, en chantant, s'éleva sur les bois. Leur cœur se resserra. L'incrédule paupière, comme un coup sur les yeux, repoussa la lumière. De cet oubli de l'heure, il fallut s'arracher. Cédar de ciel liens se laissa rattacher. Taïda de baisers couvrit 100 fois ses chaînes. Puis, se glissant furtive entre le tronc des chênes, avant que le vieillard eût réveillé Selma, sous ses cheveux épars dans l'antre s'enferma. Elle-même noua pour sa mère trompée, la tresse qu'en partant ses dents avait coupée. Mais pour son jeune époux suppliant tous ses dieux, le revit dans son cœur en refermant les yeux.